la ka shano. Balo uthi namhlanje. Moya o halalelang. Moya engcwele. O ba hanela ho kena Galatia. Balela ukungena eGalatia. Ho lo bolela evangeli ya Modimo. Khuluma ivangeli kaThixo. Ntate Bishop. Baba Bishop. Ha ke tsebe ke mang. Akazi ubani. Bosibu ba letsatsi la ka Suba shano. namhlanje. Akwalletseng katleho ya bophelo ba hae. Impumelelo yakhe. Ke moya o halalelang. Moya engcwele. Empa o bolaima moahisane wa hae. Mamakhelwane. A ke tsebe ke mang. Ubani. Eo Modimo a kwetseng popelo ya hae. Ikavale esibeletho sakhe. Hore a ska thola bana. Thola abantwana. Empa o bolaima metswalle ya hae. Abangani bakhe. Kasheno Bibele e re ruta hore Balo sifundisa ukuthi moya o halalelang. moya engcwele. Le bona o na le nako ya ho Ona sikhathi ukukhuluma. Onokubula. ha ke tsebe haebe ba Lokufala. kasheno Namhla Bibele e re ruta hore umbhalo sifundisa ukuthi moya o halalelang moya engcwele o na le nako ya ho kwana. unesikhathi sokuvala. Ikaba yaba ha o sebetse. Abawuthi awusebenzi. Ke tlala fela ka hore la Dlala phela ekhaya lakho. moya o halalelang o Moya kwalletse. wokuwela uvalele. Bitso la bona ha o ka thola mosebetsi oo. Uthola umsebenzi Ho lo. sane o tlo rwa ka batho. Sasa Ho sane o tlo fetola ba lelapa la heno. uzobawatenya wena. Owasonemali. Kgotsa e be teng. Haleluya. Koloi ya hao e ready. Motho ya kireni. Modimo wa bona hobane ha ka o hlalofatsa ka yona. Bona ukuthi banga Ha ona mohlang o tla ya tempeleng. Koloi ya hao re tlo e thola jwaneng. Koloi ya hao re tlo e thola di-party. Amen. Moya o halalelang Moya engcwele. wa hanela Paulo le Silas o kena Galatia. Wayenzela uPaulos noSilasi. E re Bibele eo ke e balang. Umbhalo uthi Ha se ba kene Troas. base bangene Troas ya. Ake Bruce. Paulo a fihlelwa ke Paulos bona. ufikela kubona. Ponong ya Paulo Boneng kwa Paulos. le lengolo le halalelang. Are engcwele uthi Ho ne ho ena le monna wa Masedonia indoda yaseMacedonia ya neng a eme pela hae. ome phambi kwakhe. Paulo bomme le bontate Losi mama notata. o na batla ho ya Galatia. Uje Galatia. Moya o halalelang wa mo thibela. Moya ongwela mfike. Hobane o batla ho mo roma Masedonia. Ufuna ukumthuma Monna eMacedonia. yona o re ho Paulo tsorong. Yena ethi ka Paulos eqaleni. Tshelela Masedonia o re Ene thusa. Macedonia. Kgotsa e be teng. Modimo o hlonolofatsa. Tshelela Masedonia Kulela Macedonia o re thuse. usincede. Ka letsatsi le leng La ngelinye. Jesu o fumana Maria le Martha Yesu uthola Maria noMaretha. ba dutse Masedonia. Ene Macedonia. Kgaitsedi ya bona Lazaro e shwele. uMalazaro E ashonile. le diboko fela. Isikhalo phela. Empa ha ba utlwa hore Jesu o Abayazi teng, ukuthi Jesu ngenile. ba re Morena Jesu Inkosi. hoja wa ba teng. Kodwa mawukhona. Nkabe kgaitsedi ya ka e sa shwa. Amasekhalo uLazaro Tshelela Masedonia o re thuse. Kulela Macedonia. Ha a fihla Masedonia Fika Macedonia. o re mpontshe mo le mmileng. Boniseni ithuna lakhe. Mpontshe mo le mmileng. Boniseni Ho na le ithuna batho ba lakhe. dutseng Masedonia. Asikele Ha ba Macedonia. tsebe moo ba llelang teng. Azela bakhalela phi. Oh ngwele. Modimo o hlonolofatsa. Bosi bayibusise. Kgotsa e be lelong. Bosi bayibusise. Ho na le motho Bishopo Bishopo. ya nyetsweng. Chetweyo. Lenyalo la hae Anto wakhe. le fetohile Masedonia. O Macedonia. hloka motho ya ka tshelelang ho yena a tla mo thusa.
o re thuse Tshelela Masedonia o re tshekala Tshelela Masedonia o tlisa kgotso ka Tshelela Masedonia o kene lerato ka la malapeng Nkosi yokulunga Tshelela Masedonia o re thuse Mele bontate o na le motho ao bana ba hae ba felletseng fatshe o ima kgwedi tse tharo ka moka moo bana ba fella fatshe Tshelela Masedonia o re thuse o re thuse Jobo wa kgale ha dutse Masedonia o ne molana Tshelela Masedonia o nthuse hobane bana ba ka ba shwele diphoofolo tsa ka di fedile baruaka a fetse mosadi wa ka o fetoetse Tshelela Masedonia o nthuse Tshelela Masedonia o nthuse ka jeno boso tsaka di dimenisa tsaka di tloile ka lebaka la motswalle wa ka Tshelela Masedonia o nthuse ka jeno namhlanje re kopana le batho hlangana nabantu ba na le dithomo tsa moya ka sa sebetseng re kopana le batho hlangana nabantu ba na le dindumba abanezindumba tse kwetsweng ba dutse Masedonia di hloka motho ndinomuntu ya tla le tshidisetsa Masedonia re le thole thuso ngesikhathi esilungileyo motho ya dutseng muntu ohleliyo Masedonia eMasedonia o yetsa thapelo wenza umthandazo ngelinya lamalanga aketa uthola ngwana akade ukuthola umntwana washwa kanuyafa ibibili ukibalanga mosadi ola wa sineme ebele mosadi wa sebele ya ba o tsamane thekala hae o ya motho ya moporofetileng o le gabonyane le beteng ukibalanga re ka le monna yona wa modimo ha bona mosadi ona a tammele theka o re gale dija fatshe mosadi ona o tlo mpola kgotso e beteng kgotso e bele lona ha romela mohlanka o kgathametsa mosadi ona ha o boitsa o re ke kgotso fela ke hloka monna wa modimo a tshelele Masedonia o nthusa mosadi wa sebele ya tshepa modimo o tsamane theka sadela modimo theka lekgwetlamo ba bona le theka la wa lekgwetla le thabelo tsa hao di nyefile e re lengolo o kenya dipesalema ha o tepelela mohlatsietse ata ha bo monyenyane kgotso e beteng modimo o hlonolofa modimo o hlonolofa monna mosadi e mong omunye umfazi lebitso la ke Agane umfazi wa Agane uthi Masedonia.
O dutse Masedonia. Ke le Ha o Masedonia. tsebe mo o thusa ha o le teng. Wa sa O matha ba profeta. Ke tshima ba profita. O matha dingaka. Ke tshiminyanga. O kumisa diwasho. Ya kuma. O bolaisa mpepa. Ya A tse taba ya hao ndaba yako. e dutse Masedonia. O hloka thapelo ya monna wa Modimo. O tsebe teng. Ha sa thiletse Masedonia Ba ke le Masedonia. a sa ba thusitse. Ba ka se ba ncedile. Ke a kgutla ke batla re ye sekokong Ha ya buya tata. sa Sister Vangile. Sa ba sister Bangele. Sister Vangile Sister Bangele. ho itse ko o aene. Tema o Ha ebe ai. ha o mo tshetse ke tabeng ya hao. Ai. Nna ke re ho wena tshelela Masedonia. Se Masedonia. Modimo a o thusa. Ke Tshelela Masedonia. le Masedonia. Modimo a o thusa. Ke Ha ebe le wena Ngabe nawe. o kena kereke ya o tswa ho ya. O tswa ho ya o kena ho ya. O tswa ho tema o tshelela Masedonia. Modimo a o thusa. Ke ka tsaya ba dintho tseo ha di loke. Ko le o rwetse manyelo ya go a tse re tshwana fatsa tseo e bang. Ya o confusa. Ha o tsebe mo o tlametseng. Ona itse hobane re tshelela Masedonia. le Masedonia. Modimo a re thuse. Ke a kwala boshopo. Itse hobane re tshelele Kulele. Masedonia. Masedonia. Modimo a re thuse. Kosimasnete. A tseba o rapela. Kwazi ukuthandaza. Ha kgona hore Kwazi ukuthi amen. Amen. Ke ne ke re pele o e kwala ntate